Ahise. Yate moikhan logote ekta labour ase aro tai olop introduce kuri dibo. Tai etya pathor mihin kuri thaka toh, tai bi disable manu ekta ase. Tai la theng bi bhal nai aro hat bi bhal nai. Ephale right side tu le bhal nai, hoile bi eni support karne tai duri ase. Aro kotha bi eman kobole napare. Koa tu koi, hoile bi eman kotha kobole napare. Aro theng hat duita bi biya ase, hoile bi tai eneka tai physically fit nathakile bi bohi nathaki na etu giti tai para he khundi kena eman dangor council hall yate para ground floor para shuru kuri kena upor last te thaka eman tak tai la giti para he moikhan etu banaise de council hall toh. Alak khan laga moikhan kini na loa nai, hoile bi tai pathor bi council khan para ani dise, pathor khan toh hoile bi napongja jaga te tai para aro tai la under te labour khan bisari na pathor pukhi ani na eneka tai para khundi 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 na moikhan etu council hall eman dangor toh tai la pathor para he complete kuribo parise. To etya sob manu janibole karne tai para government la scheme khan ki ki hoile bi social welfare la under te moikhan etya tak tai karne eku pa nai, hoile bi moikhan etu sal olop kitab sitab banai na tai ke check up khan te pathai na at least yearly pa laga under social welfare te thaka disable khan laga scheme tak toh pabole dibo koina etu try kuri ase. To sob manu bi tai karne bi etu khan tak bi success hoi jabole karne pray kuri thakibi. Tai la theng bi right side pura biya hoina ase. Hat bi right side biya hoina ase. Duita bi kam nokore, hoile bi ni tai support karne ena kore, manu la support nabisare. Tai niju kiman dukh hoile bi tai la hat theng biya hoa duita para he olop olop support pai kena tai pathor ena khundi thake. Aro tai etu pathor ekla khunda nohoi na, etya bi council hall toh opor opor jai ase, tate bi tai para cement khan hoile bi, ita khan hoile bi, tate floor para pukhi na jai ase. Kile koile moikhan para bi tai ke kuribi ena koa toh nohoi, hoile bi tai khan eneka disable khan hoile bi bohi nathakibole manu khan ase. Hajira toh nijor la pet karne olop bhal hoa la etu use kuri na khabo koa manu khan ase. To bosti te ki la kam olaile bi tai khan para kuribole laga kam thakise koile toh first priority, first privilege toh moikhan bi tai khan ke de. Kile koile toh tai khan nijor he willing ase kam kuribole. Moikhan theng hat biya hoile bi Isor para olop hoile bi kam kuri na khabole ekta hat hoile bi bhal dise, etu para kam kuri na khabo ena koa karne bosti te ki ki kam olaile bi first privilege tu disable khan ke eneka di ase. Eta stone pave kura la jaga te bi disable khan hi ase, aro yate bi council hall construct kura jaga te bi eneka pathor khan mihin kuribole etu disable manu hi rakhi na ase. Tai ba koi ase, tai yate ba right side tu pura theng bi hat bi pura biya ase. Kaka kong sen na. Kotha kobole bi napare eman. Hoile bi tai sob jane de. Nagamese bi jane. Gana bi bhal para kuribo pare. Ki hoile bi pare. Hoile bi aji camera to olop sorom kha ba kotha nokura la ase. Long se bete nang ting cha to bi yu ku. 50. 50. Na ku nga nang te denga ku hajira ngai sa. Ngai ku ngai. Cham ka fai nang ma tem mo ku ga ngin fai. Mo tem na ka nga kum. Tai ba kwa tu pathor mihin kura la ekta tina de 50 rupees mangi ko. To tu poisa tu tai family de cholai. To tai loss tu nohoi, enaka koi ase. Aro tai ba pokhi na ana la tu, tai ba pokhi na ani na khundise koile toh etu ke 50 rupees, aro pathor khan ani na khali khundise koile toh 40 rupees. Iya. 40 rupees enaka mangi na aji tak kuri na ahi ase. Aji moikhan disable khan te introduce kuri dia tu le, Moikhan theng hat Isor para perfectly eku biya nohoi na diya khan toh moikhan toh kam kuribole ena bi bhabana nai. Isor para diya la theng hat para physically fitness thaki na. Ena toh moikhan bi kun bi eki nishina toh nai. Kunba toh kuri na khai ase, kunba toh nijor ke diya la theng hat bi use nokuri na, nijor ke, nijor la body eman fit thakile bi etu bi use nokuri na kunba manu toh ena jai ase. To etia moikhan ekta example lobo ki disable khan kiman takhan physically eman challenge hoina thakile bi, disable hoina thakile bi, kiman dukh paile bi, takhan la pet karne olop para, ekta hat hoile bi, ekta theng hoile bi, etu diya para takhan aji tak manu ke mangi na nakhai kena, manu ke depend nakuri na, nijor para hi hajira kuri na enaka khai ase. Etu para sob manu bi takhan toh ekta example karne loi na, moikhan sob bi Isor para moikhan ke kina dise, etu la rasta te nijor nijor la pet karne toh ena kuri na khabo koina sob manu ke etu bi janai di ase.